Pini neli LPG akenangsot aputhaksi thanpon ikpo. LPG mate liquefied petroleum gas lake ingthir-et, me kerip lapen kechojoi ke ajangthu hydrocarbon a-gas propane lapen butane kepangvoi pensi kaselam. Laso a-gas lang pinchongsi pressure pi pen cylinder alangpong arlo kethai. Gas kili mate kevak pen kepatini thekji aphan mercaptan pu angnim ketan-o a-chemical si kipi. Ketun kedang kepamen ajangthu ingvai pame pulote monit akai lapen varmon ta ingthir-etji. Hako ke ketun kedang pen danglok ason ason akam kepachun lake theng akerap pen henlo. Nampi namdur lapen habit ajo theng kiri kelong kepangrum ta joike. Voiphit sitame nonke nampi namdur ta nangrunbomlo, sonsi theng sitame kelong ing-arbomlo. Kai kimi ajakong LPG ke theng pen me kethor ajok okpran kepaheno thek mihi along kelodun han 70 pen 100 an pollutants pajum pen okpran lapen pirthe avarmon pajok un. IEA mate International Energy Agency pen kalakha ateng ke pirthe adang ketun kedang aphan LPG kachethor aphai aningkanvang nangbatbomsi 2030 aningkan anke phan 33 lerok tahai. LPG ke ingthir-et. Theng pente LPG akar ingthirmu, lasi varmon along pollutants kelo sitame jumchet. Lapu anat theng pen me kethor ke mihi lapen okpran paheno thek aduk kelo ajok hem arlo lapen hong tomon sitame pachehodetpo. Lasonsi LPG ke theng pen mute phan 90 akar ingthirmu lapen chethe kevang akatora pen jumpo. Okpran pen kacherap. Theng pen me kethor amihi along kaprek kaprek okpran aphan paheno thek pollutants pen danglok carbon monoxide, nitrogen oxide, particulate matter hai do. Lahai pollutants penang an okpran akatora lake chethe alangpong along amek, ning akeso, apor pe pen kethi, cancer palong thek. Environmental Health Perspective a-journal pu along kepaklang ateng ke phan 31 so-arlo atum theng pen me kethor alar LPG ke-en pen chronic obstructive pulmonary disease mate COPD akeso kelong pen jumlo. LPG ke varmon ajirpo. LPG kachethor aphai jongsi batlo pulote nampi namdur keru ta jumpo. Lasonsi theng akenang abang ta nangjumpo. Theng pente LPG ajangthu kecho jumchet. Sonsi akar ta klarchet lapen greenhouse gas sitame kelo jumchetpo. World Resources Institute kecharli kepaklang ateng te ketun kedang aphan LPG ke-en pen ningkan isi along hemtun isi pen ton 2 an carbon akengbot jumji. Lake rong 100 athengpi ke-e atenglo. Lasonsi eson asap klemponlo pulote LPG kachethor ta pajum pen ajak keding an nangdunpo lapen ketun kedang ahem along mesen avarmon pachetakpo. LPG along thu ke amei akar pathe pabi ta joike. Lasonsi amei ade lapen angtang pachekom ta joike. Lapen mihi ta chechak nangne. Theng along thu along ke me kekar apor enchet, lasi angtang sitame doderchet, lapen theng kecho ongchet, lapen ketun kemen apor ta nangkokje. Ke-ongdung adim pen LPG ke-en kenangsot asai mate adim lake kor kethe, sai katiki, thesere katiki lapen ketun kedang along henlo. Hem along ketun kedang, lang kepaso, kepar-op lapen hem konglong kepadam along ta LPG akenang do. Lasonsi India sorkar pen sitame ketun kedang pajoikeji aphan so-arlo atum aphan akejoi pen LPG keron Ujjwala scheme pu dengponlo. Tangte Ujjwala scheme kopilo? Ujjwala scheme lake India sorkar Social Welfare pen kedengpon Petroleum lapen Natural Gas Department pen May achiklo 2016 aningkan kepaklangpon a-scheme iklo. Labangso scheme pen keduk kelak ahemtun do-an aphan ingthir-et kachotun kachodang LPG gas kepale keparonji aphansi panongponlo. Abarim chotun chodang kepamen-i theng, koila, chainong ihi pen palarsi LPG kachethor pachethangponlo. So-arlo mate hem aripi atum aphan a-ok apran kepangtang, ketun kedang akut arlo sai keparjang lapen kaprek kaprek ale longponlo. Labangso scheme lake BPL keparlo kechoklim ahemtun so-arlo atum aphansi akejoi pen LPG connection ronponlo. Subsidy anam pen LPG gas kachethai avarsai sitame piponlo. Beneficiary karlen lake so-arlo atum BPL keparlo ahemtun aphansi ronponlo. Non labangke LPG ke-en pen ale kelong lapen ale kelong damde jasemet kachotun kachodang lapen kepaso aphan le chethanpon-iklonang. LPG ke-en pen ale lake calorific value ajakong kethetan ajok me kekar prapjin. Lasi ketun ason sitame mendaprang lapen jangthu mate gas kecho ta jumchet. Theng lapen koila pen pangbardam pulote mihi mepun jumpik. Lasi kut mate hemkup arlo tomon kacheho jumpo. LPG cylinder alangpong keroi kepon joike. Cylinder ke kepon kevan lapen ajat adim sitame ke-en joike. Me kepakar lapen ame ade kepathe pabi ta joike. Lasonsi angtang ta chingtang nang-o-e lapen becheng barla ta theng kepangrum nang pen jokpo. Ritarlip atum kepaklang phan 50 an petrol anam pen jumlang. Akaprek ajangthu pen pangbardam pulote LPG ke varmon ajirpo asonlo. Theng lapen koila kethor pen mute LPG kethor carbon kelo jumchet. Hithi lapen ke-ongdung rong arlo sitame LPG alongpong ke kelong joike. Apor panhok hepin pen ketun kedang joike lapen apor jumhek pen kepamen. LPG cylinder pen ale kelongle lake kili kevak pen chere nangji. Ketun kedang ketanglo pulote gas alongthu lapen alangpong kepamep kaiketa tengnenedet nangji. LPG ke karplum lapen ingbopdet. Kili long pen lang pameme pulote me ropo ingbopdetji. Anam thirthe, hithi along kejor kelan, kenang kenangne ajok ador thirthe si doji. LPG alangpong kebi adim mesen nangji lapen theng pen me kethor pen cherepik nangji. Me akar kepamesenji aphan longthu kaike pangthirver nangji. Padusi alamthe lake LPG alangpong ke ke-en kachethor joike lapen ketun kedang sitame arjangtang lapen ingthir-et. Bonsitame accident pen kejokplotji aphan ke-en kachere kenangsot lapen theng ke-en pajum pen LPG en pulote okpran aphan mesen ale longji. Thengpi thengphrang kepajok lapen tomon along sitame akele carbon dioxide kelo pen tomon kacheho jumpo.